sì, sì. Dai, dai, ragazzi! Vai, Diego! Bravo! Vai, Longo! Dai, ragazzi! Madonna, che brutto. Via, via. Dai, raga! Dai, dai! No! Questo è terribile, sto set. Perché, Sumara? Perché? L'ha buttata fuori. Sei, gli ha detto gioca. Lo butta dentro, però, porca di quella troia! Dai, Elia! Sono due, sono due! Ma ancora, ma allora che cosa? Vai, Adriano! Mettila bene! Dai, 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 Dai! Che sfiga! Gira, gira! No! Ti prego, mi Dio santo, Dio santo. Solo, Longo, solo! Sono uno, due. Guarda che roba, guarda. Longo! Longo! Spegni, riaccendi, spegni, riaccendi. 50 euro. Attenzione, ragazzi. Una foto c'è.